Næstan bjóðum við hérna velkomin Starra Heiðmarsson frá Náttúrufræðistofnun Íslands. Hann er sviðstjóri þar og ætlar að segja okkur frá íslensku málistum. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það, fundarstjóri, ágætu fundamenn. Já, það er, ég ætla að segja, tala hér aðeins íslenska válista og hérna, megin efni þessa fundar að sjálfsögðu fuglaválistin sem rétt í fæðingu, en ég mun meira reyna að líta kannski aðeins stærra yfir og segja ykkur sérstaklega á frá plöntuválistunum sem ég þekki þó mun betur og eru búin að vera í, segjum, stöður í þróun eftir því sem að fram hefur eftir sem okkur hefur gengið betur að hérna, safna gögnum og vinna í því sem að þar kemur að. En eins og þið vitið, væntanlega öll, þá kom fyrsti válistin út 1996 plöntur og þar var tekin fyrir, getum við sagt, að markaður og best þekkti hluti plönturíkisins, svona samkvæmt gamalli skilgreiningu. Það var litið til æðplantna, sem að vissulega eftir langt starf harðar, sérstaklega með hjálp ýmissa annara, er ágætlega þekkt hvað varðar útbreiðslu. En þá eru líka metnar þar blað og runnfléttur, sömuleiðis baugmosar og þó nokkuð af botnþörungunum, sem að Karl Gunnarsson bara ábyrð á þeim tíma. Og síðan þetta var, þá höfum við reglulega litið sérstaklega til æðplantnana og verið að uppfæra listana hvað þær varðar og safnaði gögnum þær, meðan að aðrir hópar hafa aðeins kannski setið eftir að hluta til vegna þess að það er minni þekking á þeim, okkur vanta meiri þekking, okkur vanta fleiri vísindamenn sem starfa á sviðinu og kannski hefur bara hafa æðplönturnar nánast reynst nógu mikill biti að fást við. Nú síðan kemur válisti tvö fuglar hérna árið 2000 eins og minnst hefur verið á Jóhann Óli ræddu hérna áðan og við getum sagt að hann hafði margt verið ólíkur válista eitt, bæði var búið að uppfæra svolítið hérna reglurnar hjá IUCN en ekki síður það að fuglarnir, þó ég veit að fuglafræðingunum finnst aldrei nógu mikið vitað, að þá eru miklu meiri þekking til staðar hvað var þar stofnstærð og breytingar. Og því að sömu leiti getum við sagt kannski einfaldara að sjá út og beita sömum af þeim afmörkunum sem að válistin býður upp á. En æðplönturnar og fuglarnir hafa náttúrulega langa sögu hvað varðar friðun einstakra tegunda. Meðan að sagan hjá plöntunum við styttri, en enga síður, þrátt fyrir áður en að válistar voru komnir á sviðið hér á Íslandi, þá var enga síður byrjuð friðlýsing á æðplöntum og strax 1967 þá voru 25 tegundir friðlýstar og síðan 79 þá var 6 tegundum bætt þar við. En síðan 1996 þá eru metnar hann 52 tegundir inn á válistan, á válista 1. Og stór hluta þeim þar inni sem að síðan er uppfært og reyndar vil ég taka fram að í tengslum við náttúruverndar áætlun 2004-2008 þá var gerð svona unnin skemmri skýrn hvað var það að uppfæra listan yfir æðplöntunar sem að síðan var unnið enn betur 2007 sem að birta svo 2008 þar sem að 75 tegundi voru metnar meðan að aðrar plöntu og sveppategundir hafa ekki verið metnar síðan 1996 með tilliti til válista, getum við sagt. Nú, eins og Greg fór hérna yfir áðan, og þá náttúrulega erum við með mörg skilyrði á bakvið válistaflokkana og þessi skilyrði eiga hjálpa okkur að greina hvaða tegundir eru raunverulega hættu. Og þetta er unnið eftir 5 ólíkum skilyrðum sem byggir á annarkvort á minnkandi stofni eða á takmarkaðri útbreiðslu og ýmsum skilyrðum sem mæta þarf og til listans 1996. Þá var þar
að mestu byggt á gömlum stundum gömlum heimildum þekkingu á útbreiðslu en við höfðum sára litla þekkingu á einhverjum stofnstærðarbreytingum sem hugsanlega hefðu átt sér stað það vantaði í mörgum tilfellum nýjar hérna athuganir á vaxtastöðunum og þess vegna varð ljóst þegar átti að fara að vinna í uppfærslu á válista á þessari öld að við erum að vakta, við erum að fylgjast með og vita hvað er að gerast og þessi hlutlægi mælikvarði sem við erum að fá með því að beita skilyrðum IUCN þá þurfum við að hafa þekkingu á stofnstærð eða einhverjum mælikvörðum á stofnstærðinni og nú komin grunnur af vöktun válistanplatna sem að við höfum viðhaldið að nokkuri leiti og það kom út skýrsla hjá Náttúrufræðistofnun 2007 þar sem var búið að heimsækja fjölmarga vaxtastaði válistaplantna og greina mjög nákvæmlega útbreiðslu þeirra þekju og í hvers konar búsvæðin það var að vaxa og þessu hefur verið viðhaldið eins og ég sagði hérna áðan og því verður mjög spennandi að sjá hvernig okkur mun ganga að taka þessa válistan og uppfæra núna með nýju uppfærðum reglum IUCN en enga síður við höfum tekið saman og unnið getum við sagt nokkur reglulega í að uppfæra þetta að hluta til eða einhverju leiti og þannig komum við það nú verið aðeins rætt það að válistarnir hafi ekki beina tilvísun til laga hér á landi þó að sé komið núna inn í nýju náttúruverndarlögin og þau hafi ekki beina tengingu þannig að sjálfkrafa verði tegundir settar á í frílýsingu þannig slíkt sem að henda kannski ekki heldur alltaf rétt eins og Greg myndist í áðan en bæði 2003 og 2008 þá kemur frá náttúruverndarstofnun koma tillögur að náttúruverndaráætlun eins og var lögboðið á þeim tíma að ganga frá og þar voru tilnefnd fjölmörg svæði vegna gróðus sem lagt var til að yrðu friðlýst sömuleiðis var þar lagt til í áætluninni 2009-2013 að 24 tegundir sem að eru í flokkunum hérna mikilli hættu eða í hættu og vantar gögn sem ekki eru þegar friðlýstar að þær verði friðlýstar og þarna voru líka 5 svæði sem voru tekið með í þingsályktunar tillöguna 2009-2013 en ekkert að þessu hefur í raun og veru gengið í gegn en örfá orð síðan lögin sem við erum nýlega búin að fá hérna lög um náttúruvernd sem samþykkt voru 2015 og þau horfa vissuleiti til válista eins og minnst hefur verið á hérna áðan og ég varpa þarna upp stuttu úr hérna 3050 greininni að það skuli hérna horfa til þess hvort að tegundir sé í útrýmingahættu eða yfirvofandi hættu samkvæmt válistunum og síðan líka fleiri atriði sem líta skuli til eins og hvort tegundir séu ábyrða tegundir eða hvort geti verið að ræða einlenda tegund eða annars slíkt og því má segja að með þessu nýju lögum þá horfa þetta frekar til batnaðar hvað varðar að nýta válistana inn í laga umhverfið. Ég vil bara rétt svona í lokin minna það að vöktunin afar brýn og ég veit að ég þarf ekki að segja fuglafræðingum og fuglaáhugamönnum neitt það en ekki síður þá samstarfum vöktunina þannig að það sé unnið sem næst vaxtarstað þegar plöntur eru að ræða til dæmis. Nú náttúruverndarlögin nýju þau vitni í válistana sem eykur vissulega vægi þeirra en við mögum samt aldrei gleyma því að við þurfum að viðhalda þekkingunni og við þurfum að gæta þess að við höfum allavega aðganga sérfræðingum sem hjálpa til með þá hópa sem erfitt að þekkja öðruvísi og ég bara svona kannski þeir sem þekkja mig vita ég hljómar stundum eins og biluð grammofónplata en mosafræðingur er
mikilvægur. Ég get bara sagt það, svona rétt til að árétta það. Og þá kemur náttúrulega líka inn á þetta með grunnrannsóknir sem þarf að efla. Því að það skiptir líka máli við gerum okkur grein fyrir og þá er ég sérstaklega að tala um ýmsað þessum hópum sem erfitt er að meta vegna þess að þeir eru bæði sjálfgefur og illa þekktir. En við þurfum grunnrannsóknirnar til þess að við getum byggt þann þekkingagrunn að eitthvað mark sé á því takandi sem við erum síðan að meta. Takk fyrir.